Pakaleng Rong lapen Korkanthi constituency aga lapen Korkanthi pen ke la ilitum asar Raju Tisso lo, non haladak chairman council pen ta manbomlo, lasi nanglangji mene pu alam lo ba nanglangbomlo alangli. Laso tovar keselam le. Lake 10-15 bosor lake laso labangso along thokdet pen. Tamane nanglangli pin pule pudet ta choklo. Laso jong nanglitum. Kok mane la arlong abangsi ekdom pu amat. Ako nanglitum mata thai-ik longlo mati. La pine pine rular sular ta pakoi paphrui paphrai ta ave. Laso alam iklo lasi. Hala pu pen neli sar atum pen keching kechiningri kangtung abang ke to sand gravel setame nangthok hek ba nangthokvek asonte pusi nelitum ahin rat pen kechiningridun ke lahelo. Nelitum ke nelitum ato arong lo apot ahut pen ke jirlo damthai, phirlo damthai, ahut pen ke tip, patikung patut patat ta do tahai alam abang ke lahelo ke lapen keso ke-un-e pini ne ta. Sangsi pini labangso tovar ke henu pen. Oh, no. Non ta labangso, non arlong kethur-un-e abang ta do. Kethur un-e abang ta do. Oh, no. Ati non ma koson atovar? Black to pink, tanong ke black to pink si netum ke neng ha. Nelitum abang ke black to pink ha, ta black to pink le un-e pu epha tame la, labangso arlong panai thimji aphan. Laso an le nangpi un anta la sar. Ilitum asar Raju Tisso aphan chiningri padikrim lo. Nanglitum arong. Tisso. Ramsing Tisso, Rongita, Rongita sop lo. Langhin, Langhin sop hoi lo. Te enda Langhin dam hoi ke lo lake. Oh, Dokmoka ta lapu dam pelo te chephu-ik lo. Anke holo an abang ke tovar pilap lo, laso tovar abang pipedet. Si. Laso dak abang pipedet. Alam abang ke. Ini. Nupak Kiling arong lasi nanglitum aphan nangchophatlo, arji kehingno ajoine si netum nanglitum aphan nangchophatlo. Nangchophat-ik ke keso ke-un-e ta nelitum kedam pu hita. Nane delivery pusita dak tovar hruphlot phlot ta nelitum dopiklo. Sorkar atum ne bonai pipedet amat netum lasi kesunglo. Lasi ajat abidi pen pusitame netum aphan la di ne bonai pitha pusi chiningrilo nelitum sorkar aphan. Labangso tovar ke heno. 15 bosor ta soselo ne pine ho. Neli ta habi hoi lang pen non neli kesar pithu an lo jo. Non anta ali eme dun longle lang, dam longle lang, tiroi dun longle lang. Lasi sorkar aphan ta chiningrilo, kopi apotsi itum ke ali keme dun longlelo ma, ithek longle ma pusi nelitum ke chiningri thulo. Kon. Ipin non along kachingkoi lake non het jong lang ho, hopta anta avelang kachingkoi thurun ipin ta dolang, laso ali kedam arlong kapatikung lo. Het jong lang lake jo ho, hadak ho, Kiling hem arleng. Ante laso. Ke Raju Tisso aphansi chiningrilo. Council chairman, di? La chairman. Raju Tisso aphan chiningrilo, ali ne bonai pinangpo. Lahenlo nelitum ke. Ante ning kangsam. La ali thu lethotlo. Lasi ali ne kepiji aphan la netum aphan, ne kapedam mene patiroi meji aphan keso ke-un-e kachepon meji aphan lasi puthot chiningri thulo. La Dorsing Ronghang sar aphan netum ali ne kebuji aphan la Kiling arong, Nupak Kiling arong ali nangkebuji aphan chiningrilo.